Ayam nih ah, buat diadu nih. Jangan kan diadu sama ayam, Bang. Bebek lagi. Bang Dik. Yuk. Lu Tan. Dari mana Tan? Di depan. Di depan, dari tempat siapa? Ya, tempat Ijal tadi kita. Udah rumah si Ijal. Ah. Sehat tuh bocah. Tahu dia lagi ngambek aja tadi, nangis aja tuh bocah. Oh, baru gua mau adu tuh bocah sama nih ayam gua nih. Jangan kasihan, udah doang ayam mah. Ya, ngapa itu bocah lagi nangis baik? Nggak tahu dia tadi bilang mau minta anterin katanya. Oh, ke tempat si Aki. Kiki apa tuh? Kimplung ya? Iya, ada. Ntar. Tahu Iya, ngapa itu dia minta anterin ke sana? Gara-gara emang kemarin itu bocah dapat surat dari orang yang nggak dikenal. Surat apa? Surat wasiat, tapi isinya katanya dia adenya si Bulu. Dan kan masih belum jelas dia adenya apa bukan. Nah, dia minta anterin tuh sama gua. Dan gua lupa. Ya untung gue lu ingetin. Iya, tadi minta apa namanya? Kabarin katanya. Ya udah gampang, ntar gua anterin. Iya, mudah-mudahan sih dia beneran dah tuh jadi ada yang buluk. Iya, jadi ini gue niatnya mau gua mau adu ini sama si Buluk nih, sama dia dua-dua ini ayam gua nih. Beneran dia jadi ada Oh, ayam. lihat aja tuh, montok nggak tuh? Montok. Ya, bagus nggak? Bagus. Gimana? Iya nggak? Jangan, Oh, jangan. shit. Keren nggak tuh? Keren. Keranjang duren. Ini dari begini. Ya iya, emang begini dia nafsu loh. Ya, najis amat lah semuanya. Ya, lo. Oh, oh lo tuh. Oh. Tapi nanti anterin aja dah dia. Ya udah ntar gua anterin dah. Iya. Yang penting mah, gua mandi dulu. Ntar lu bilangin dah dia. Ntar gua habis mandi, agak sorean dah dia suruh ke rumah gua, ntar gua anterin ya. Bisa ntar, nggak bilang. Gua masukin ayam dulu dah nih ya. Ya, ayam mau masuk. Iya. Lu mau masuk. Ya lu, gua mandi dulu ya. Lu tunggu aja di rumah si Ijal ya. Sekarang mau naik kapan? Ya, gua mau gampang, mau naik kambing kek, naik ayam juga jadi. Pola itu. Iya, pola. Udah dah ya. Kita tunggu sono aja. Ya, tunggu ya. Iya, tenang. Kita masuk sono gua. Iya, siap. Jadi Beneran tempatnya, Bang? Iya, ini bener tempatnya aja. Kayu-kayu begini nih. Iya, ini. Nih kita pakai rambut siapa nih, Bang? Buset, ini mah rambut jin katanya mah. Katanya. Tapi ini akurat gak nih? Akurat. Ah, masa lampunya pakai api, Bang? Buset, makannya aja areng itu orang. Wah, ntar gua lu ngeliat sendiri dah. Akurat tapi ya? Iya. Sampai nggak akurat. Udah ya lu ketemuin aja dulu Beliin lah. Sukro 12 Iya, biji. jadi. Ini dia nih, Jang. Ini orangnya. Iya, orangnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Set. Ada apaan nih, Bang? Ada apaan di dalam sini ya? Ini, Bang. Aneh mau ketemu Ki siapa ya? Tadi Kaki motor. Bukan, Bang. Orang. Ki siapa ya di sini ada ya? Di sini Ki Ucup, Bang. Nah, itu dia tuh. Itu tuh, bener Itu tuh. tuh, Ada keperluan apaan nih, Bang, tentang mari, Bang? Ini dia nih yang ada keperluan. Aneh kesini mau buktiin surat wasiat dari kakek aneh. Apa tuh bunyinya? Katanya aneh punya abang kandung, padahal dari kecil aneh nggak punya abang. Nih, fotonya lihat sendiri. Ini mah langsung baik dah. Langsung baik nih. dah. Iya. Ayo, Jadi langsung nih. Langsung baik kita buktiin nih. Dah, ayo. Tungguin aja langsung. Ayo, dah. ayo, Ayo. Bukan, Bang. Aduh, ente gimana sih, Bang? Oh no, asistennya no. Habis gue penasaran, Bang, lu lihat apaan sih? Gimana? Jelasin kaki dah tujuan kita. Ki, ada tamu, Ki. Ada tamu? Iya. Kok nggak ada orangnya? Matanya tuh. Siapa yang punya urusan? Aneh, Ki, yang punya urusan. Urusan apaan? Ini soal surat wasiat nih. Coba nih baca. Oh, surat wasiat. Iya. Ente berdua silakan keluar. Ini soalnya surat wasiat penting. Siap, Ki. Syukur. Tunggu depan ya. Iya. Dulu, depan. Depan. Iya. Sini, Ki. Buset dah. Depan sini nih. Depan gua. Buruan. Oh. Masalahnya pengen cepet kelar nggak? Iya, Ki. Lu tenang, Tong. Gua ritual dulu. Siap, Diam dulu. Siap, Ki. Jadi gimana, Ki? Gue mau nanya sama lu. Sebenarnya lu anak siapa? Bapak aneh. Bapak Ucin. Ucin bin Genteng bukan? Hah? Kok Aki tahu? Aki tahu dari mana? Kakek lu, bapak gua. Bapak lu, adik gua. Jadi sebenarnya Arya Buluk itu siapa? Jadi lu pengen tahu yang sebenarnya? Lu dan Arya Buluk itu sebenarnya adik kakak, dan lu berdua adalah keponakan gua. Jadi ternyata benar surat wasiat itu kalau si Arya Buluk itu abang kandung aneh. Dan sialnya lagi, ente mamang aneh. Ya Allah. Aneh mimpi apaan? Buset dah. Ngapain nih berdua bocah sini? Dong. Cut. Gue mau nanya sama lu. Sebenarnya lu bapak siapa? Nah, cut. Lu ngapain sih gue gini-gini? And action. Taruh cut. Ribetan. Terus gue mendem. Jadi sebenarnya lu sama Arya itu adik kakak, dan lu sama Arya alias Buluk itu keponakan gua. Cut. And action. Jadi ternyata wasiat. Cut. Dan ternyata ente mamang aneh. Ya Allah, aneh yang beot.